Malawi Today. Bunge lona za chisankho la MEC latsindika kuti linayika kale padera ndalama zodzayendetsera chisankho cha mtsogoleri wa dziko chachibwereza, zitapezeka kuti palibe mtsogoleri yemwe wapeza mavoto posatheka pa chisankho cha pa 16 Septemba. Wapampando wa bungweri Justice Annabel Mtalimanja wafotokoza izi kulilongwe pakutha pa ntchito yolandira kalata za atsogoleri 20 omwe adzapikisane pa chisankhochi. Iwo anati bungwe lawo ndilokonzeka kuchititsa chisankho chachibwereza miyezi iwiri isanathe monga mwa malamulo oyendetsera chisankho. Mneneri wa bungwe la akadaulo Pandale Amavuto Bamusi walimbikitsa bungwe la MEC kuti lionetsetse kuti zonse zili mchimake m'malo mongolankhula chabe. Chisomo Chingwalu wadza ndi ripoti. Zatsimikizika tsopano kuti chisankho cha pa 16 Septemba chilo mbiri ya dziko lino kuti ndi champikisano kuposa zisankho zonse kuchokera pomwe dziko la Malawi lidalandira ufulu wa democracy. Wopikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko okwana 20 aliwo mukaundo wa bungwe la MEC. Ena mwa opikisanawa ndi Lazarus Chakwera omwe ndi mtsogoleri pano, apita mtharika a DPP, a Joyce Panda a PP, Amaiko Usi audya zaka libe mlandu, adalitsuka banda ya UTM, komanso atupele muluzi ya UDF omwe onse apereka kale kalata zawo ku bungwe la MEC. Mwa opikisanawa a Joyce Panda ndi okhawa mzimayi akuyimira pa mpando wa mtsogoleri pa chisankhochi, komabe kupatula banda amayi omwe awatenga pa mpando wachiwiri kwa mtsogoleri alipo okwana asanu ndi anayi 9. Padakali pano wapa mpando wa bungwe la MEC a Annabel Mtalimanja ayamikira zipani za ndale pokhala zabata komanso kusunga mtendere pa nthawi yomwe limalandira kalatazi, ngakhale panali nthawi ina pomwe otsatira chipani china adasokoneza atolankhani a nyumba ina pakugwira ntchito zawo. Iwo abwerezanso kupempha zipanizi kuti zionetse kuti nyengo ya kampeni ikhale ya mtendere. Kumbali ina Mtalimanja ati bungwe lawo linayika kale padera ndalama zodzagwirira ntchito zitapezeka kuti pa chisankho chikubwera malingana ndi lamulo la 50%+1. Koma Abamusi, mneneri wa bungwe la akadaulo Pandale la Political Scientists Association of Malawi, alimbikitsa MEC kuti ionetsetse kuti zonse zikhale mchimake m'malo mongolankhula chabe. Budget yoyendesera chisankho ikuyenera kukhala budget yotetezeka, pa Chingereza amati protected expenditures, kapena ikuyenera kukhala budget imene ili yalamulo kuti zikuyenera kuchitika motero ndithu mwachikakamizo cha lamulo, pa Chingereza amati statutory expenditure. Bungwe la MEC tsopano layamba kuunika kalata zopikisana pa chisankho ndipo libwera ndi mndandanda onse pomafika pa 8 August. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Unduna unaona zamphamvu wati dziko lino likupereredwa $4.5 billion kuti lithe kulumikiza magetsi osawononga chilengedwe mnyumba zambiri ndi kupititsa patsogolo chitukuko. Nduna mu undunawu Ibrahim Matola yanena izi kumangochi pa msonkhano ukambirana nkhani zamphamvu ndi magetsi, komwe anaonjezera kuti boma palokha silingakwanitse ndipo lifunika magulu okhudzidwa kuthandizapo ndi chuma chawo. Komabe kazembe wa bungwe la European Union mdziko lino a Else Bonstra wati chuma chomwe chilipo mdziko lino panopa chingathe kuthandizira kutukula ntchito za magetsi osawononga chilengedwe kuti ambiri afikiridwe. Tili ndi ripoti lomwe alemba Western Guta. Malingana ndi nduna yoona zamphamvu za magetsi a Ibrahim Matola, pali kufunika kwakukulu kuonjezera mgwirizano mgawoli kuti nyumba zambiri azilumikize ndi magetsi osawononga chilengedwe pofuna kukweza moyo wa anthu. Amatola ati pomwe boma ladzipereka kulumikizira Malawi magetsi otere pofika chaka cha 2030, kampani zomwe sizaboma komanso maiko ndi mabungwe ligwirizane pofuna kukwaniritsa izi. Iwo aonjezera kuti padakali pano boma likupereweredwa ndi $4.5 billion za ku America, zomwe ati ndi chiopsezo ku maloto a 2030 ndipo angakhale maloto chabe ngati boma lingachite izi lokha popanda thandizo. Chifukwa chake mkumanowu wayitana anthu onse European Union, GIZ, UNDP, mabanki amuno ndi akunja
kuti tithandizane chifukwa mutu umodzi sozizandenga tipange chinthu chimodzi choti dziko lino litukuke. Kazembe wa bungwe la European Union Elso Bonstra wati chuma cha dziko lino chikuonetsa kuti chingathe kutukula ntchito za magetsi, za malonda komanso kutsekula makomo achuma ku kampani, maiko ndi mabungwe omwe amathandiza boma pa chitukuko. Pamutu wakuti kutsekula makomo achuma chothandizira mphamvu za magetsi, msonkhano wa chaka chino watsindika pa njira zopezera chuma ku ntchito za magetsi m'dziko la Malawi. Ine Western Guta kumangochi. Apolisi mdziko muno ati myezi isanu yoyamba chaka chino anthu 464 afa pa ngozi zapamsewu ndizochitika ndi 10% kuyerekeza ndi chaka chatha mnyengo ngati yomweyi. Wachiwiri kwa mnene wa polisi Alfred Jintere wati chaka chatha anthu 465 anafa pa ngozi 373 za galimoto pa msewu. Iwati zambiri mwa ngozi izi zimachitika chifukwa oyendetsa amathamangitsa galimotozo mopyola muyeso. Wilson Alan Phiri walemba ripoti lomwe akuwerenga Sibongere Gambo. Ripoti la polisi lati 40% ya anthu omwe afa pa ngozi zapamsewu mu theka loyamba la chaka chino ndi oyenda pansi, 27% okwera galimoto komanso 15% oyendetsa njinga. Ripoti ili likuonetsanso kuti galimoto zing'onozing'ono zokwana 1,367 zidachita ngozi, kuyimirira 39% ya galimoto zonse ndipo 14% ndi ya njinga za moto. Wachiwiri wa mnini wa polisi mdziko lino Alfred Jintere wati kuthamangitsa galimoto ndi komwe kukolezera ngozizi. Kuyenda mothamanga kwambiri ndi komwe kumachititsa kuti mina ngozi zoti anthu kumafira pompozi. Ndipo mnini wa bungwe lomwe limalimbikitsa chitetezo cha pamsewu la Roads Safety Alert Foundation athokoza nchenjezi wati oyendetsa galimoto akuyenera kumatsata malamulo pamsewu. Wambiri ndi kuthamanga kwanza tumakamaka madraiva eni muguwa odo akati munthu akuyenda mbali yesa khala bwino kando anyinga sanende bwino koma zimatengera driver kuti amuombe munthu uti ndipo muna nkhani imene iyi amawe sitikonda kuyikamba iyayi timakonda kuuza za iyayi wanyenga sanende bwino wayo sanende bwino koma zimatengera gali moto kuti amuombe wanyengayo wanyenga takhala kuti sanende bwino koma wayo gali moto wachititsa iwiro sanga muombe ngozi singachitika. Ripoti ilatinso mboma la Lilongwe mwachitika ngozi zochuluka zomwe ndi 325 ndipo anthu 33 ndi omwe amwalira. Gambo kuwerenga ripoti lomwe walemba Wilson Alan Phiri. Unduna za ntchito watsindika kufunikira kwa ogwira ntchito kudziwa ufulu wawo komanso malo otetezeka pa ntchito kuti ngozi zimene zimachitika m'malo a ntchito zichepe ndi kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Mlembi mu undunawu Achikondana Musa wati ogwira ntchito ambiri sadziwa za ufulu wawo kumbali yachitetezo pa malo a ntchito zomwe zimachititsa kuti azilolera kugwira ntchito popanda chitetezo ndi kuvulala. Padakali pano boma lalimbikitsa misonkhano yofotokozera ogwira ntchito za ndondomeko ya chitetezo ndi umoyo wabwino pa ntchito. Toyera Katswiri walemba ripoti. Mlembi mu unduna wa za ntchito Achikondana Musa wati lamulo latsopano la chitetezo pa malo ogwirira ntchito lithandiza kutseka mipata yakusazindikira malamulo ndiponso kusalabadira malamulo komwe kulipo. Amusa anena izi pa msonkhano wolimbikitsa ndondomekoyi ku Mzuzu, komwe anatinso malo otetezeka ogwirira ntchito amathandiza kuti ntchito zipite patsogolo zomwe zotsatira zake zimathandiza chuma cha dziko. Kwa ife ogwira ntchito tikunena kuti tiyeni titenge tikhale ndi chidwi kuonetsetsa kuti tikupanga no participate kuti pamene tikugwira ife ntchito pakhale ndondomeko zabwino zotitetezera kuti tisatenge matenda tisapweteke. Ausman Zimba yemwe ndi mlembi wa mgwirizano wa ogwira ntchito zomangamanga wa Building Construction, Civil Engineering and Allied Workers Union wati ogwira ntchito ambiri sanazolowere kuvala zovala zoziteteza ndipo alibe chidziwitso chokwanira chokhudza zoopsa pa ntchito zomwe amakhala nazo. Tiyesesa kunena kuti tiwafikire, tiwaphunzitse, tiwaunikire pa kagwiritso ntchito ka zipangizo zimene akugwiritsa ntchito pa malo a ntchito. Ndipo Haxon Kandawire yemwe akuyimira bungwe lolemba anthu ntchito la ECAM
wati thumba lapadera lothandiza anthu ogwira ntchito omwe avulala pa ntchito likuyenera kukhazikitsidwa chifukwa olemba ntchito ambiri amavutika kulipira anthu ngozi zikachitika. Iwo atinso ndondomeko yatsopanoyi ndi maziko abwino othandizira kuti kampani zipange malamulo kampani pawo. Kumbali ina katswiri wona zachitetezo cha malo a ntchito pansi pa za ntchito program yothandizidwa ndi bungwe la EU a Johannes Mandowa walimbikitsa mgwirizano pakati pa boma, mabwana a ntchito komanso ogwira ntchito kuti ndondomekoyi ngati ingagwire ntchito aliyense akuyenera kutengapo udindo. M'malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toyera katswiri. mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mmawa uno muli ndine Owen Lupesa. tionenso mitu yake tisanapitirire. nthambi yoona za ndende yati kukhala ndi ndende zapadera zosungira akaidi achizimayo okha kukuthandizira kusintha akaidiwa mosavuta. bungwe la MEC latsindika kuti linayika kale padera ndalama zoyendetsera chisankho chochibwereza cha purezidenti opikisana akadzapanda kupeza mavoti oposa theka. mzamasewero banki ya FDH yapereka 360 million kwacha ku bungwe loyendetsa masewero a mpira msukulu zothandizira mipikisano ya mpira wamanja ndi miyendo ku sekondare. tipitirire ndi nkhanizi. nthambi yoona za ndende yati kusintha ndende kuti zikhale zosungira akaidi achizimayo okha kukuthandizira kusintha akaidiwa mosavuta kuyerekeza ndi ndondomeko yosunga amayiwa ndende zomwe amasungiramonso abambo. mneneri wa nthambiyi a Steve Meke wati padakali pano akaidi 90 akazi ku ndende zakachere ndi Lilongwe komanso Tcholo akupeza mwayi wa ndondomeko zabwino zosinthira khalidwe kuti akamaliza kugwira ukaidi akhale nzika zodalirika. Ronex Chiwanda walemba ripoti. mneneri wa nthambi ya ndende mdziko lino a Steve Meke wati ndende zomwe zimasunga akaidi akazi zikupereka maphunziro a momwe angakonzere tsitsi, kusoka zovala komanso kuwerenga ndi kuwerengetsera. Ameke adakukhulupirira kuti luso pa ntchito zamanja lizithandiza anthu akatsiriza zilango zawo kuti akhale ozidalira pomwe abwerera ndi kukakhala ndi anthu m'madera osiyanasiyana. maphunziro amene azimayiwa akulandira powasula miyoyo yawo akhala opindula komanso olunjika mtukula mzimayi kuti akhale ozidalira komanso nzika yabwino. pano azimayiwa akuphunzira maluso osiyanasiyana monga kusoka komanso kukoza tsitsi ndi maluso ena onjezera amene zaonetsatu kuti akupindula chifukwa akulumikizana bwino ndi zimene iwo ngati azimayi amafuna miyoyo yawo. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance CREA a Victor Muhango wayamikira izi ponena kuti ndende anazipanga kuti zizithandiza kukhala malo osinthira anthu. cholinga cha ndende makamaka panopa mmene tabweresera prisoners anyuwaneja ndichoonera kuna kuti anthu azisinthika. ndicholinga choonera kuti akatukuka kumene kweko akapita mmakwawo asazabwerereso. zimene zizachepeseko mchitidwe wawo kabwerebwere. ndeno chinthu chabwino choonera kunati chofunika kuchilimbikitsa ndikuziwa kuti padakali panopa ngakhale kuti akupanga inde akupanga komano nzofunika kuwathandizira kwambiri kuti akhale ndi zinthu zosiyanasiyana sonati anzathu amene alindende aja makamaka azimayi wapeze mwayi. omenyera ufulu wa anthu amakhulupirira kuti kuyambitsa ntchito za luso la manja kukhonza kuthandiza kwambiri kuchepetsa milandu kamba kuti zimalimbikitsa anthu kukhala ozidalira pachuma. Kasima Ubi kuwerenga ripoti lomwe lemba Ronex Chiwanda. Ripoti la kafukufuku wamomwe ntchito za chitukuko za ndalama za mthumba la chitukuko CDF laonetsa kuti panali zolakwika zochuluka pamomwe khonsolo ya nsanje ikuyendetsera ntchito za mthumbali. Wapampando wa mgwirizano wa mabungwe omwe si aboma mbomali Amakaikira wati mwa zitukuko 14 zomwe aunika zinayi zokha ndi zomwe zatha, zina zayima ndipo zitukuko zina zosathazo zidayamba mchaka cha 2017. mkulu wona za ndondomeko ndi chitukuko ku khonsolo ya nsanje a Ernest Kaphuka wati khonsoloyi ifufuza mavutowo ndi kuchitapo kanthu. Alfred Gura wadza ndi ripoti.
adansa atikaununi omwe ntchito za chitukuko za mtumba la chitukuko la Constituency Development Fund CDF zikuyendera boma la Nsanje wapeza zolakwika zochuluka. Iwo ati mwa zitukuko 14 zomwe aunika zinayi zokha ndi zimene zatha. Malinga nawo mpando wa mgwirizano wa bungwe lonse boma la Nsanjeyo zitukuko zina zonse zayima ndipo zinazo zinayamba mchaka 2017. Malinga ndi Mike Dansa kusachita zinthu poyera ndi kusalumikizana ndi anthu akumizi ndiyena mwa mavuto omwe kaununi wawo wapeza. Mukapita ku misamvu nyamikalango primary school kunali nyumba ya mphunzitsi imene inamba 2017 mpaka pano sinati. Mukapita Nyangugu Bridge kusanje lalanje mpaka pano ndakalekale sinathe. Mukapita ku East Bank anje North mukapeza kumene kuja kuli Monica Bridge. Kulinso ma projects ambiri ya CDF amene agwiridwa bwino kwa mulipoti imene mumu munalibe ndi ndakuzanso CSOs kuti report yawoyi alipange revise kuti ikhale balanced. Mabungwewa anayitanitsa adindo kuchokera ku Khonso la Nsanje komwe afotokozera zomwe apeza mkaununi wawo. Mama Zodiac ku Nsanje ndine Alfred Guta. Mzamasewero banki ya FDH yapereka 360 million kwacha kubunga la Malawi Schools Sports Masa zoti zithandizire mpikisano wa masewero ampira wa miyendo ndi manja msukulu za sekondari mdziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki iyi Ronald Chimchere wati ndalamazi ndi zothandizira mipikisanoyi kwa zaka zitatu. Nazaona kuti pakati apa pakangati pali mpata umene umafunika kutseka. Mpata umenewu tikunena kuti tikutseka chifukwa choti ana aja akasewera mpira ku primary school akachoka mepa jambira apita ku secondary school. Ndiye tinaona kuti pamepa pakhangati pali ndithu mpata onena kuti asa talent imene taipeza ku Mayor's Trophy uja tipitirize ku secondary. Komanso monga mukudziwa zimachitika kuti kumene kuchaso ambiri ndalama choka amene chokasewera kanthu maklabu akasewera nawo mu FDH Cup ndiponso ndi chikhumbo chathu kuti akachokanso amene paja akathe kusewera ku national team. Masala akhala kugwira nawo ntchito mu njira zingapo. Njira imodzi ndi monga ya Mayor's Trophy amatithandizira mu njira zingapo. Ndi mu zaka zimene takhala takugwira nawo ntchito taona kuti ndi anthu amene akhala kulongosola zinthu bwino kwambiri kuti ife takhala osangalala. Ndiye palibenso mu organization imene tinaona kuti tikagwira nayo ntchito bwino yoposa Masa ifuna kuti tikukhulupirira kwambiri kuti mayikhulupirira kuti ndiwo amene tingagwira nawo manja kuphatikizira anzathu a football association ndi anamba amene tinayi nawo limodzi kuti apitise patsogolo chinthu chimenechi komanso tikapitise patsogolo talent imene tinayo kuti masewera a dziko la Malawi akathe kupita patsogolo. Ronald Chimchere mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya FDH. President wa bunge la FAM Fleetwood Haiya wati zomwe banki ya FDH yachita zikugwirizana ndi masomphenya awo olimbikitsa luso ndi maphunziro abwino. Ndifonyadira kwambiri ndipo ndifosangalala kwambiri kuti sponsorship imene timaona kuti panali gap mukumbukira makamaka kumpira kumuona kuti tili ma sponsorship ena mwina under 20 tili ma sponsorship ena mwina under 23 kuja ku district ku region komano nkhani ya ku school ndimene matidesa nkhawa. Mukuziwa inu kunena kuti mmera mpoyamba komanso timanena kuti foja nkunazale tinali ndi gap imene yonena kuti kunazale kwathu sikunali bwino. Pano Amasa kupanga secure sponsorship imene ife tayamike kwambiri Amasa tayamike FDH kuti abweranso kuzachizusa chinthu chimene chinaoneka ngati chikufa. Mukumbukira bwino lomwe kuti mbuyo mutinali ndako Coca-Cola amene amapanga sponsor maskulu amenewo. Ndi mpira masiku ano is science. Si kukhala ndi chithupi kokha kumene kuthandiza tupule akhala bwino komanso maganizidwe. Anzathu Amasa ali ndi luso limeneli lomwe ife afamu tilibe. Nkonato tinasimikiza kunena kuti chaka chino tipange maubale ndi anthu ofunikira amene angatithandizire kuti tikwanilise loto lathu losinthaso mpira ku Malawi. Fleetwood Haiya, president wa bungwe la FAM. Munkhani zina dziko la Tanzania laletsa nzika za maiko ena mdzikolo kukhazikitsa malonda ang'onoang'ono zomwe zakhumudwitsa kwambiri nzika za dziko la Kenya. Lamulo latsopano lomwe Tanzania yakhazikitsa likuletsa nzika zobwera kuyambitsa malonda monga malo otumizira ndi kutengera ndalama palamya za m'manja, kulondolera alendo malo ochititsa chidwi,
ntchito za migodi zing'ono-zing'ono, kugula zokolola kwa alimi kumunda, malo okonzera tsitsi mmutu komanso ogulitsira ziboliboli. Nduna yoona za malonda Aselemani Jafo yati anthu obwera mdzikolo anawonjeza kupezeka akuchita malonda omwe sali mkaundula wa boma oyenera kuti zizichita ndi nzika za dzikolo. Izi zakondweretsa nzika za dzikolo koma zakhumudwitsa obwera kuphatikiza nzika za ku China. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu kumawa kuno padakali pano, koma tisanasiyani tionenso mitu yake. Bungwe la MEC latsindika kuti linayika kale padera ndalama zoyendetsera chisankho chachibwereza cha purezidenti opikisana akadzapanda kupeza mavuto kosatheka. $1 kuti masono akekedwe afikire nyumba zambiri mdziko lino. Nthambi yoona za ndende yati kukhala ndi ndende zapadera zosungira akaidi achizimayi okha kukuthandizira kusintha akaidiwa mosavuta. Mzamasewero, banki ya FDH yapereka 360 million kwacha ku bungwe loyendetsa masewero a mpira msukulu zothandizira mipikisano ya mpira wa manja ndi miyendo ku sekondale. Munali ndine Owen Lupeska. Zikomo pokhala nafe. Chotsatira ndi ripoti la za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazi. Bwenzi losaona nyengo. Maono chembezere nyengo ya mitambo yapatali ndi ozizira madera ambiri. China zina mwapo ndi apo. Ndipo onse amene amagwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kukhala atcheru ndi osamalitsa pofuna kuteteza miyoyo komanso katundu. Kwa Ngabu nyengo ikimbiza kukhala pakati pa 15 ndi 25 degrees Celsius pamene kumangochi 15 ndi 24 degrees Celsius. Kulilongwe temzere nyengo ikukhala pakati pa 9 ndi 24 degrees Celsius pamene ku Planta 11 ndi 21 degrees Celsius komanso kumzuzu nyengo ikukhala pakati pa 8 ndi 20 degrees Celsius. Mphepo ikumba chokera kumwera chakumvuma ndipo pofika mmawa temzere nyengo yozizira ndi mitambo yapatali. Dzuwa likimbiza kulowa 28 minutes past 5 ku Planta, 24 minutes to 6 kulilongwe ndi 22 minutes to 6 kumzuzu. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno zomwezi nali ndine Dave Tisungane Majawa. Mawa bwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazi. Bwenzi losaona nyengo. Pala munthu wakuchekula wakupana